Seraya Scofa Sendirian Berhad majak ngenegap ke pengawa nyadi penengkebang pemansang infrastruktur telekomunikasyen dikena nyungkak transformasyen digital di Sarawak kenyau ari tahun 2001. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasyen Sarawak Dr. Seri Julaihi Narawi madah, Sacofa majak mansang nyadi tulang belakang sistem komunikasyen kandang menua tu ngagai lebih 1688 tiang telekomunikasyen nyengkaum 1250 tiang komersial serta 438 tabak dengan inisiatif tiang penyediaan perkhidmatan sejagat USP serta rentayan kabel optik fiber penyau lebih 12,000 km di selampur Sarawak. Ku iya infrastruktur ti dikemansang ke Scofa ukai semina tiang besi ngau kabel fiber tang tu deka nyungkak teknologi dudi hari baka 5G serta ngemuntang digital plug and play ke alai nyambung komuniti menua pesisir pasar ngau koridor ekonomi negeri. Iya madah munyi nya lebuh bejaku ba pengerami bejadi Opis Korporat Scofa Sendirian Berhad di Icom Square ditu hari Lima. Nengah konsep berkongsi infrastruktur, Dato' Seri Julaihi nerang ke Scofa bela nyaup kompeni telekomunikasyen ngerembai ke rentayan ngau efisien agi, ngurang ke ungkus serta ngatur penanggul menua berbukit. Ku iya nerang kerjasama strategi Scofa ngau Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasyen MUT, Kunsil Multimedia Sarawak SMA serta Kunsil Ekonomi Digital Sarawak SDEC. Dipedaknya dikunci pemujur nentukan polisi ngau inisiatif digital datai ba rakyat mayuh nyengkaum sekolah, klinik, rumah panjai serta dagang mikro. Nambah kerja ku iya Scofa nyadi siti ari pengemudi ba pemansang infrastruktur kabel dalam tasik ti nentuka Sarawak bisi rentayan penyambung antarabangsa ti entap ulih beretan ngau nyaga data ti nyadi pugu ngagai visyen timpuh panjai Sarawak nyadi hub digital serantau dengan projek Sarawak Gateway ti deka nyambung kandang menua tu enggau Johor, Singapura, Batam, Brunei enggau Kalimantan.